Блокада бастакы кыһыныгар хайдахтаах курдук эрэйи-муҥу көрбүппүтүн тылбынан да, суругунан да сатаан тиэрдибэт эбиппин. Күҥҥэ диэн бэриллэр 125 грамм килиэппитин аҥаардаан сиирбит. Бэйэм өлүүбүн 5 саастаах кырачаан балтыбар Валяҕа биэрдэхпинэ, балтым барахсан килиэптэн ордубут бытархайыгар тиийэ, уҥуохтаах тириитэрэ хаалбыт быыкаайык тарбахтарынан итигэстээн, сэниэтэ суохтук айаҕар угара, сүппэт, симэлийбэт ойуу буолан өйбөр олорон хаалбыт диэн Вера Данилова ахтыытыгар суруйан хаалларбытын киһи харах уулаах харааста ааҕар. Отца вот призвали в армию, а мать отправили на, вот, на работы по, ну, что, по оградительным сооружениям, чтобы не просто немецкая техника. И она работала в лесу за 6 километров от деревни, и поэтому вот забота о братьях, о сестрах легла вот на 15-летнюю девочку. Ей приходилось вот и отоваривать карточки, и топить печь, и из леса возить дрова. При этом они уже были старшеклассник, поэтому их тоже часто отправляли на оборонительные работы. По несколько дней они там работали, жили прямо под открытым небом. Вот когда потом она, чтобы дополнительный паёк хлеба получить, работала в этом в госпитале. Не работала, а вот стирала бинты для госпиталя. Бинтов не хватало, поэтому окровавленные бинты, вот снятые с повязок, давали на стирку. Их надо было постирать, прокипятить, высушить, с двух сторон прогладить и скрутить в плотные рулоны. Особенно тяжело им было таскать воду, потому что уже сил не было, жили уже на пайке, на определенном. И вот помогал ей вот старший брат, 14-летний брат Эйна. Сперва, говорит, она рассказывала, что сперва носили по полному ведру, потом уже по пол ведра с двух сторон держали. И вот все равно вот помогали, как могли. Сэтинньи иккис күнүгэр Ленинград блокадатын кыттыылааҕа, РСФСР үтүөлээх учуутала, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина Вера Васильевна Данилова төрөөбүтэ 100 сыла туолла. Бу бэлиэ күнүнэн үлэлээбит Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолата, улуустааҕы үөрэх управлениета уонна оҕолоро сиэннэрэ көҕүлээн алын сүһүөх кылаас учууталларыгар маҥнайгы учуутал диэн күрэстэһиини уонна учууталлар педагогическай ааҕыыларын тэрийэн ыыттылар. 15-16 сааһыттан блокада ыар тыынын, хоргуйуу муҥун, чугас дьону сүтэрэр аһыытын-абатын, Ленинградтан ыраах Саха сиригэр Булуҥҥа көскө кэлэн, кыайыы туһугар үрүҥ хараҕы өрө көрбөккө үлэлиир түбүгү эт бэйэтинэн билбит, эдэркээн сааһыттан учуутал дьылҕаламмыт Вера Васильевна олоҕун кэрчиктэрин кэпсиир эйгэнэн тыыннаммыт оскуолаҕа бүгүн кини аатын махтана, долгуйа, киэн тутта ааттыыллар. 1941 сыллаахха Аҕа дойду Улуу сирэ саҕаламмыта. Биһиги дойдубутугар фашистскай Германия саба түспүтэ. Василий Александрович сэриигэ барбыта. Кини 1943 сыллаахха өлбүтүн туһунан сурук кэлбитэ. Вера Юпилани алта сааһын туола илигэ. Кини атыттары кытары Ленинград куораты көмүскээбитэ. Уон төрдүү уон алтыс часка траншея хаһаллара, онно хатыла бурублуха тардаллара. Күҥҥэ 125 грамм килиэп биэрэллэрэ. Дьиэ кэргэн тоҕус ый устата блокада сурун нүгүн билбиттэрэ, тоҥон, аччыктаан саамай кыра балтын сүтэрбиттэрэ. 1942 сыллаахха кинилэр дьиэ кэргэннэрин эвакуацияҕа ыыппыттара. Поезка аччыктаан уһуннук айаннаан элбэх киһи өлбүтэ. Ол иһигэр Вера иккис балта эмиэ. Бэс ыйыгар Булуҥ улууһугар кэлбиттэрэ. Ийэтэ олус үлэһит буолан барыны сатыыра. Вера эмиэ балык собуотугар үлэлээбитэ. 1945 сыллаахха Вера Васильевна педучилищены бүтэрбитэ. Начальнай кылаас учууталынан буолбута. Кылааһын оҕолоро араас омук оҕолоро этилэр. 1948 сыллаахха Таатта уолугар Павел Порфирьевич Даниловка кэргэн тахсыбыта уонна Чурапчыга кэлбиттэрэ. Хас биирдии хаартыскаттан сэмэй, холку, ис-иһиттэн интеллигентнэй, культурнай, көпсөркөй баттаҕын кэннигэр хомуммут, килбик мичээрдээх, хараҕар санньыар мунчаардаах Вера Васильевна одуулуур. Хаартыскаларга кини өрүү оҕолор эбэтэр биир идэлээхтэрин ортолоругар олорор. Иккис кылааска үөрэнэр эрдэхпитинэ учууталбыт куоракка көһөн баран хаалбыта. Ол сыл биһигини хас да учуутал чиэппэринэн үлэстэннэр үөрэтэ сылдьыбыттара. Онно эмиэ үөрэтэ сылдьыбыта. Онно кылааһын оҕолоро билин даҕаны наһаа үчүгдүк ол өйдүүллэр. Вера Васильевна уруоктарын наһаа өйдүүбүт диэн кэпсииллэр. Оннуттан переменаҕа айын мэликтээбэтинэр диэн наартаххан биһини кытта. Хоровод оонньуур этэ дииллэр, а мы просто сеяли диибит, ыллыы-ыллыыбыт, кругунан хаамар этибит диэннэр наһаа үчүгдүк ахталлар билигин даҕаны. Оттон мин наар маамабар хомойор этим. Мин эмиэ барытын толордум, мен була миэхэ түөрдү туруордун, атын оҕолорго биэһи туруордун диэммин ону маамам оттон өссө үчүгдүк кыһалынным диэммин мин оннук эйиэхэ требованием арыый үрдүк диир этэ. 1970 сыллаахха балаҕан ыйын манныгы күнүгэр аҕыс кылаастаах оскуолаҕа манныгы кылааһы ылбытым. Үрбэбин хаҥарда ааспыт кыыс үлэлии кэлбитим. Онно олох ытыстарын үрдүгэр түһэрэн ылбыттара. Сиэтэ сылдьаннар олох дьэ биһигини эдэр көлүөнэ холбуйан холбуйар буолла диэн үөрэннэр уруоктарыгар илдьэ сылдьан бастакы уруогу хайдах ыытарбын, оҕолор бэрээдэктэрин хайдах тутарга наһаа уунан суураллыбат хүҥкэннээхэй сүбэ-ама биэрбиттэрэ. Уруокпун олох минутэтиттэн минутэтигэр тиийэ туох тыла саҥарарбын, хайдах туттан туруохтаахпар тиийэ үөрэтэр. Олох сүдү олох айылҕаттан ананан кэлбит бэйэтэ талааннаах учуутал. Уонна бу маннык учуутал такайыытынан онтон иһин Тюрдан чыһылы учууталлаан кэллим. Онон киниэхэ махталым муҥура суох. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин туйгуна Клара Архиповна курдук кырачааннары үөрэтии ымпыгын-чымпыгын дириҥник билэр учууталлар, үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ, алын сүһүөх кылаас бастыҥ учуутала аатыылар иһин кытта кэлбит 10 учуутал аһаҕас уруоктарыгар сырыттылар. Уруок хаамыытын, учуутал үөрэтэр сатабылын, оҕону кытта үлэлиир үөрүйэҕин, кылаас болҕомтотун тутар мындырын, уруокка туттар ньымаларын сыаналаатылар. Уруокпут былааннаммытын курдук ааста, сүрдээх сэргэх, аныгы ньымалары туттубут буолан, оҕолор интэриэстээхтик үөрэ-көтө кытыннылар диэн сыаналаатым. Бастаан үлэлии киирэн баран эдэр учууталлар күрэхтэһиилэригэр кыттыбытым. Онно абсолютный победитель буолбутум. Онтугун сценары киирэ кэлэммин бүгүн кытынным. Маннык тэрээһин буолара олус үчүгэй. Бэйэ-бэйэбитигэр үлэбит опытын бэрсэбит. Атын сиргэ, атын оҕолору кытта үлэлиир хайдаҕын сыаналыыбыт, көрөбүт. Үөрэнээччилэр атын учууталлары атыҥыраабакка, кылааһы эргиччи кулгаах харах иччитэ буолан олорор дьоҥҥо аралдьыйбакка, кинилэрдээҕэр итэҕэһэ суохтук долгуйар, бу сонун уруоктары ыытар учууталларын болҕойон, сорудахтары эндэппэккэ толорон, көхтөөхтүк кыттан, аһаҕас уруоктар сэргэхтик, чаҕылхайдык аастылар. Оҕолор наһаа үчүгдүк үлэлээтилэр. Ону спокойно киирэннэр дьэ просто тэтимнээхтик үлэ барда. Хаҥаны биллилэр, көрдүлэр, астыннылар аҕай. Вера Васильевна Данилова туһунан элбэхтэ истибитим. Кини сиэнэ миэхэ үөрэнэр Федоров Эрчим. Кини улаана кэлэн биһиэхэ улаан наһаа үчүгдүк НПК-ҕа докладка кини туһунан элбэхтэ кэпсээбитэ. Биһи кылааспыты оҕолоро бары билэллэр. Кини туһунан кини блокадница диэн, уонна кини учуутал буолбута диэн. Өлөөн киэҥ туттабыт кининэн. Үс оҕолоох Даниловтар дьиэ кэргэн 1959 сыллаахха ыал аҕата Павел Порфирьевич төрөөбүт дойдутугар Тааттаҕа көһөн кэлэллэр. Вера Васильевна үтүмэн оҕоҕо тапталлаах маҥнайгы учуутал сырдык өйдөбүлэ буолан өйгө-сүрэххэ сөҥөн сылдьар. 1967 сыллаахха бу первый кылааска барбытым оскуолаҕа. Оччотооҕутаттан Мудургутун эрииннэн тутуллубут дьиэ китээстээх оскуола этэ, Лохоумбай оскуола. Оннуттан миигин отон оҕолору первый класска киирбиппитин Вера Васильевна көстүбүтэ. Күө баһымнаҕас пая учутал начальный класстарга первый, иккис, үһүс, төрдүс класска кини үөрэппитэ. Үчүгэй баатык үөрэтэр этэ. Мин самнаҕаһын өйдүүбүн, наһаа амнаҕас этэ. Киһи бытын үчүгэй баайыта үчүгэй баайыта кэпсэтэр, оҕолору кытта коммуникабельнай баайы. Онно биһини кытта өссө биир класс үөрэммитэ. Бииртэн биир класс үрдүк. Ол оҕолор билин уже точно өйдөөбөппүн. Тэбис тэҥҥэ үөрэнэр этигит. Тэҥҥэ үөрэнэр этибит. Оттон оччотооҕута класс таҕыйах буоллаа дуу диибинэ. Ол иһин оннук буоллаа дуу диибин. Онно бары нууччалыы хаҥарар оҕолор. Аа, нууччалыы, нуучча буоллаа дии. 1984 сыллаахха Тура Көлгө интернакка иитээччинэн үлэлии сылдьыбытым. Онно үлэлии сырыттахпына дьыл, үөрэх дьыла бүтэн эрдэҕинэ, Төрдүс чиэппэргэ Ытык Күөл аҕыс кылаастаах оскуолатыгар учуутал били көспүт этэ эһэп. Инньэ гынан первай кылаастар учуутала суох хаалбыттарыгар улустааҕы үөрэх халаата миигин көһөрөн киллэрбитэ. Оччолорго завуч Нина Михайловна Попова этэ. Эп кини буоллаҕына Вера Васильевнаны миэхэ сыһыарбыт. Эп онно кэлэн уруокпар сылдьыбыта, уруокпун көрбүтэ уонна буоллаҕына олох дьиэтигэр ыҥырбыта. Эп дьиэтим мин биһигиттэн чугас. Эп инньэ гынан онно кэлэн олох өйдүүбүн ээ маннык залга олорон эрэ түннүк анныгар олорон эрэ наһаа холкутук, наһаа маннык олох аламаҕайдык, эп наһаа үчүгэй сыһыаннаахтык олох итинник ыйан-кэрдэн биэрбититтэн мин билигин кэлэммин оттон наһаа хадары киэн тутта саныыбын. Ол иһин хайаатар даҕаны олох оттон бу бүгүҥҥү киниэхэ аналлаах тэрээһиҥҥэ кыттыахтаахпыт диэммит кэлэн ити секцияларга кытынныбыт, икки секцияҕа кытынныбыт. Маннык истиҥ ахтыылар, үтүө киһи, учуутал Вера Данилова туһунан сылаас сырдык өйдөбүллэр «Два берега одной жизни» диэн кинигэҕэ тиһиллэн киирбиттэр. Кинигэни сүрэхтиир үтүөкэн көрсүһүүнү Вера Васильевна дьиэ кэргэнин үчүгэйдик билэр, Кыргыттарын кытта оонньуу улааппыт Лидия Григорьева олус истиҥник иилээн-саҕалаан ыытта. Даниловтар олохторун, дьиэ иһинээҕи сылаас эйгэлэрин, бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыаннарын туһунан кыыһа, Россия эргиэнин туйгуна Вера Гоголева чугас дьоно, аймахтара аҕыннылар. Если бы моя мама была жива сейчас, я бы хотела каждую минуту быть рядом с ней. Вот это самое главное. Слушать ее голос, видеть ее светлые, добрые глаза. Бу күн сырдык эрэ санааларга ханыыласпыт, бастыҥ эрэ өйдөбүлгэ дьүөрэлэспит Вера Данилова аатынан маҥнайгы учуутал куонкурус аһаҕас уруоктарын уонна маастар-кылаастарын көрүү түмүгүнэн муҥутуур кыайыылааҕынан Алампа аатынан оскуола учуутала Сардаана Николаевна Андросова буолла. Долгутуулаах. Баҕаһа холобура долгуйаммын кыайан утуйбатаҕым диэххэ сөп. Түүнү быһа мастер-класспын, урокпун барытын саҥаттан төбөбөр ааспытым. Урокпун хаҥа төрөтөр буоллаҕым дии конкурска. Онон бэйэм билигин иккис класстар үөрдэбин. Ону үһүс кылааһы ылбытым холобура. Аха. Уонна мин холобура чтение уруогар хаһан даҕаны открытый урок ыыппатаҕым диэххэ сөп. Мини куруук математика уруога буолааччы. Хаһан баҕарар эн атын учууталлар уруоктарыгар, мастер-класстарыгар, НПК-ларгар сырыттаххына били бээҕэр ылынаҕын, опыт буолар холобура. Онон наһаа үчүгэй тэрээһин. Үтүө олоҕу олорон ааспыт Вера Данилова туһунан кэрэ кэпсээн кэхтибэккэ, сылтан сыл сириэдийэн, учуутал идэтин үрдүктүк тутар тэрээһин кэскиллэниэ, кэҥээн, тэнийэн иһиэ диэн бүк эрэллээхпит.